Hello, gagayam na imbag nga oras yu amin. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jen na Almoite Drama. Ngagdengag iti kabadasan amang tadig ti pagadalan wano leksyon iti tunggal maysa. Manipud man nga rod kini kabsat dalya san napudno nagan tintay drama kasto iti konana. Dear manang biyanang, adagayam ko akanayon nga agsikog. Kat tunggal agsikog dilawag. Kat tila maibagbagak ka makapasakit kan kuana. Aklunak agapo iti limad nga apal ko iso may bagbagak ti kasjay. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ni, masikog ka matan, Veron. Nagbiit matan? Ay, Wendalya, nakargaan na kadagos. Sika ngay, saan ka pa ang masikog? Saan kami ngamin agatil? Ha? Ay, sorry Pasensya kan iti panagsasaok, Veron Ngampod no ti bagbagak. Trabaho ti ininto na rin mi kinilakay ko. Saan adagita abambanan? Wenangam, apay, awan plano yu ang maadaan ni ti anak. No da kami adda. Innem ti plano ming agbalin nga anak. Talo a babae, kan talo a lalaki. Ay na, una yun. Grabe kayo mo't. Di day tala agar aramid iti ubeng ti kukuin yon. Di kay agtrabaho. Kat agtrabaho kami lata. Ay grabe mo't daytan. Nalabos mo't ta innem nga anak. No da kami, no planuan mi ti maadaan iti anak. May salaeng, tapno saan kami amarigatan. Nagrigat ti panagbiagitan. Uray kumaano baknang tayo. Kat dublian tayo ti panaggagat tayo Tapno adda pang biag tayo kadagiti anak tayo dalya. Basta, parparigatem kat tabagbagimon. Ay uray aw-awan. May salaeng ti anak. Uno saan, uray awan paikit din Grabe mo't dagijay nga agasawa. Innem ka no ti plano da nga agbalin nga anak. Kat bayam ano kasta ti kayat da? Saan mo't adata ti marigatan no bilang laang isuda mo? Datangay, mano ti kayat mo nga agbalin nga anak, Rudy. Ay kat uray may saawan no dwa. Uray may salaeng. Dinapatag adda. Kat wala. Kaano nga tamay nagsikog ka? Masikugan di gayem mo. Ngamsi ka awan pay laang. Ay, wan nga rod Awan pay laeng mo. Adda ko man tapno addaw awirenta. Wan nga rod ngam awan pay mo't. Intan tulangan agpakita iti doktor tapno amuta ti aramiden ta. Katwan tauray siya. Kayat kumutan ti maadaan iti anak. Uray may salaang tanarigat ti ado nga anak. Kitno ado ti anak mo, ibagadaan na usem ta. Iso amay salaang, tapno awan pakasarsaritaan ta. Tata. Oh, apay dalya. Kanyat sang sangitam ngay may dito balay. Adda diferensyak, tata. Ha? Diferensyam nga. Abnormal ka? Agbala ka? Anya diferensya? Tilay bagbagayo mo. Adda diferensyak sa anak ka makaanak. Anya? Apay ngay? Adda ka no problema iti matris ko, tata. Anya? Kahit amo di asawam, ti kasasaan mo. Wan tatang, ngam pangaasi yu di yu ibagbagay ti sabali sa anak makaanak. Datayo kumalaang ti makaam mo. Anyan. Di kay nga rod maadaan iti anak Sayang. Wan nga rod. Ay, sayang nga talaga. Kahit anyat ko na di asawam nga Madanaganak nga rod. Tamanipod na amuan mi ti kasasaad ko. Di mat matagtaga rin. Kanayon akasla na unag ti pampanunutan na. Naupay samot tan di asawak, tatang. Naklaat la siguro. Di na siguro namnamaen, tikas dya amaamuan na. Nang runa no magagaran, amadaan iti anak. Wan tatang, talaga akayat na kumanti maadaan ni iti anak. Ngam kasanungay ang makaputot. Kat adamot gayam diferensyak, tatang. Rudy lakay, manipod na amuam asyak ti adda diferensya na.
Saan ka mutin ang matagtagari? Di ka unay makisasa o kanya kun. Apa yan ngay? Naupay ka ka din kanya. Nalpay lang tinamnamak dalya. Narigat ngamin ti awan anak na. Di mangampunta lakay. Ta iso ti ibilang ta nga anak ta. Di mat nagsaritaan ta. Nga uray may salat ti agbalin nga anak ta. Wano saan? Uray awan paykit din Kat ayos laeng kada ta. Saan? Wan, narigat gayam. Ay, ala, maturog tan. Rabiin. Dalya, kasangay dyan anak mi inton bigat. Umay kayon to At dabas sita pagsasangwan tayo. Ay katun Anyat partyon nyo May sa ababoy, Dalya. Ni, nagsosyal matan. Kasangay laang. Kasta ti maparte. Dua ngamin ti marambakan. Ti kasangay ti anak ko kan ti panagsikog kumanen. Sa bali manan abindisyon daytoy. Ay grabe mat. Pagsasaron mo ti anak mo, Veron. Makatawon payla ti anak mo inton bigat. Adda-adagos ading nan. May mayat no agsasaruno. Tapno mamaminsan tirigat ako nada. Grabe kayo mat. Narawat kayo launay iti anak. Suruan nyo mat ti agtipid Tani, nagrigat ti biyag. Naimbag no mabiyag yun to dagit nga anak yun. Amangan no paspasalidan to laang dito'y barangay tayo. Amangan no daytan to laag papaanawa ti kukuin da. Ala, saan mo't Apa itulok mi nga rod mo't ayang agasawa? Saan mo't Dalya? Sapay la kuma Ay na, no siyak ti si Caveron. Huston ti dua nga anak. Narigat ti ado nga anak. Malos siyang kapaykit di no ado ti anak mo. Taado ti asikasum. Sana bali na malusyangak. Awan problema dita. Basta para kadagiti anak ko. Anya? Numaypas ngay kunto ti may kadwa. Pasarunwan min tumanen Anya? Ay nalabos kayo mat, Veron. Sobra mo't daytan. Na kayo ngay mare. Kaano ngay ngagsikog ka? Ay kwa. Bye-bye amon ta anak. Agbyag kami mat nga uray awan anak mi. Kan kay kayat mi kat di pa'y Taawan paggastusan mi. Awan tiurnungan mi. Relax ti panunot mi. Taawan pampanunutan mi apagadalan minto. May mayat mo laang adda anak yo, Dalya. Saan nga rude na masapul, tagastos lang dayta. Ken ammo mi akontrolin ti bagbagi mi. Saan akas iti daduma dita nga isulat kukuenda ti agan anak. Narabyan ka manen asimang po, Rudy. Nagkapwam. Papanak kumangay. Nag-overtime ak nagpasada. Ay, kasta Maala, ingka nga rod manganan, tay gawan ka. Saanan, nabsugak. Naglumi ak idyadalan. Agkape ka nga rod. Saanan, nabsugak nga rod, bakit? Agpulis akong tamaturugak. Nabanuga ka nagbiyahe. Nagsapa kan ngay may dito balay, anak ka. Wan, tanasa pa rimwar dya manugang nyo tatang. Parbangon pa'y laang rimwaran. Iso nga umayak makiarmusar dito'y balay nyo. Tawan ganas ko amangan no may maysa. Ala, agluto ka nga raw dito masida. Nakaluto akaw dito napaoy. Wan, tatang. Unay mo't asapa dya asawam ang nagpasadan. Naagawa launay ng trabaho. Kit awan mo't anak yaw ay agawaan na. Ag-overtime lang arudan, pumarbangon pa'y. Awan inananan Wan nga rod, itamot la akas dyan ni Rudy. Manipod na amuan na asa anak ama kaanak. Kanayon mo't ti pa nag-overtime na. Gimagat mo't iti kastaunay. Kaasi kayo mo. Awan anak yaw. Sa nakas ni gayim mo aniviron, agsasaron na, nagiti anak na. Dayjay mo't babae, mahilig.
mahilig asasawa mat. Kat agpay sumit. Mahilig nga aganak. Ipadlaw dalang unay. Ha, mamutot di asawa na. Manganak mo't da di adalya. Ay la, di kagsasawi ti kasta. Nagasad dakit di ta ado nga anak ti may parparabor ka na kwada. Pagan anong taado nga anak. Sakit la ti ulo dagita. Agpapaanawad ang tumilang dagita nga anak. Ang mga no agbalindan tumot la a problema ti barangay. Sapay puro lalaki dagiti anak na. Depende iti panang padakkel iti anak na ita. Iso nga ado ti walwal nga ubeng tabaybayan mo't ngamin nang iti dadakkel da. Di da isuro ang imbag dagiti anak da. Madlaw ma, da responsable ang naganak da biron kan ti asawa na. Nagagat pa jay asawa na. Una, nagagat nga putot. Masikog ka manan, anak ko. Siguro no makita na ka ni Dalia, uyawan na ka manan. Iso nga rod ajak agpakpakita kan kwa na nanang. Ta sigurado adilawan nakmanan day jay. Pangaganak tumanan ay tagkakasakita sa Rita. No apay mo't nga takas jay day a babae. Kasla kagura na ti aganak iti ado. Ay permi ananang, uyawan na Ibaga na agatel, kas kadaan niya ditan nga ibagbaga na. Wano, apal na laang, tawan ngamin anak da. Iso akas jay ti ibagbaga na. Di nala siguro ipadlaw nga umapal. Iso atila ibagbaga na. Diyak mo ananang. Aganak da kumangamin tapno saan akas jay ti ibagbaga na. Ay, di na nga rod kano kayat ti aganak. May mayat kano ti awan anak na, tawan paggastusan na. Dalia, apay di ka maboring. Ha? Saan mo't? Apay aya. Anya kumati pakaburingak nga. Nasyak, maburboring akon. Ha? Anyat pakaburingam, Rudy. Maburboring ak tawan anak ta. Ha? Tangay saan ka makaanak? Apay no mangampun tayo ti ibilang tanga anak ta. Ha? Eh, kit adakan ka day ta alakay. No kayat mo, kayat kumatang. Sige nga rol. Kasaritak to tayo kasinsin ko. Tanabayagan na kayat na nga ipaampun na iti anak na. Sino akasinsin mo? Kasinsin ko ti mother side. Di maam-am mo na jay. Adayo ngamin ti lugar da dito eh. Kat, imbag man, takayat na nga ipaampun ti anak na. Well, ta makiasawa ka nun iti afam. Kat sana kaya tinobyo na nga alaan dagiti anak na. Aguray ka. Dagiti anak na, kunam? Apay, mano ti ipaampun na aya. Talo dagiti anak na nga ipaampun na kadata. Pasig alalaki. Anya? Nagadun? Apay, di mo kayat. Mga laak itiyaya da ang mga iwan kadakwada no di mo kayat nga awiran. Saan man kayat ko. Iso na lang tamas daawak. Naimbag man takabailan ti inada ti mangi paampun iti talo nga ubeng. Mas pinili na diya afam anobyo na. Iso nga ampunan tarag iti anak na. Takaasi naman. Ada kami, Dalia, bakit? Tulungan na amang isir na ka iti kagawa na iti ampunan tanga ubeng. Manot taw-tawon dagita ngay, Rudy. Talo to'y inauna. Dua to'y may kadwa. Kan may sa to'y may katlo. Agkakarupa da pa'y atalo. Agkakabsat da nga ro, di agkakarupa da. Ala, sumrak kami. Tulungan nak Dalia. Adama gayam ampun yun, Dalia. Ayun, takayat di asawak ti mangampun iti ibilang mi nga anak. Iso anang ampun iti ubing. Akin anak ngay kadagiti nga ubing. Anak ti kasinsin na. Kasta aya. Ginulpi yung matan tinangampun iti ubing. Una, at least ampun. Saan nagtaod kada kami? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? No di kat jay dadakkel dagiti ampun mi.
Inampun mila ida, saan ada kami ti akin anak kadagijay, saan ada kami ti mahilig nga aganak. Aganak kayo nga min, Dalya. Tapno adapod no nga anak yo. May mayat kumamot lang tayo mismo ang nagtaod kada kayo. Hay, di nak man isuro, Veron. Saan kami nga rud agatul iti asawak, awan pulimi akas na, iso adi ka mangiramraman, Veron. Unak man, no di na kayat ti maaddaan iti anak, apay ngay anangampunda. Jakman amoy ti day babae nanang. Saan amaw-awatan ti bagbagana. Husto, jay kunak idi anak ko. Apalan na kalaki di, iso nga uyawin na ka. Ngam kinapudno na, kasta unay nga apal na kan ka, tagsasaruno ti panagsikog mo. Idinto ta iso, ket awan pa'y uray maysa. Ay, wan siguro nanang. Nakaturugan dagiti talo nga ubing. Aga-abay da nga upat iti asawa. Ngam, apay akastoy. Numingmingmingak dagiti talo nga ubing. Sa kumingmingan ti asawa. Kasla agkakaingas damat. Apay ngay akila at nagtibayo ak. Oy, Rudy! Agriin ka man! Rudy! Apay, Dalya. Ibagam man tagpayso kanyak. Apay akaruprupam dagita talo nga ang punta. Nya ka matan. May talagayam ti iririing mo. Disturbo ka matitipan naturog. Apay akaruprupam dagita nga ubing kunak. Agkakaingas kayo nga upat. Natural kasinsin ko nga ruti inada. Kaanakaklat ta na gitoy. Nya ka kadi. Ha? Apay nalipata makasinsin ko ti akin anak ka na gito nga ubeng. Apay, karuprupam ay adye kasinsin mo. Katuan. Adun to pa ti mangibagbaga akas kamla kano agkampal iti dadya akasinsin ko. Anya? Maturog ka din. Rabiin. At dapat trabahok no bigat. Dalya, ayan na giti ubing. At dada ijay silad na. Apay aya. No umay di kasinsin ko, di mo ito dagiti ubing, ha? Ha? Apay, sublyon na idan? Wan nga ron, sublyan nan. Ngam jak uman nugot. Impampon nan, kalpasan na, sublyan na. Kunak man no saan akayat jay foreigner anubyo na dagiti anak na? Nagsinada ka nun. Pinanawan nan ginobyo na, taagkabil ka no. Isa sublyan na, dagiti anak na. Anya? Sana mabalin Isa tulungan nak Dalya. Di ta itulok ang maalan na dagiti ubing. Rudy lang kay, awan karbangan ta kadagiti ubing. Nang runa ket babasit dapay. Dakdakkel ti karbangan jay inada kadakwada. Basta jak manugot. Napatugan dagiti ubing kanyak. Jak kayat amaya dayuda kanyak. Adda pulis Rudy, kadwa na ti inadagiti ang punta. Isu ka di dayjay ti ibagbagam akasinsin mo? Ha? Kwa? Wan, iso. Rudy! Erwar mo na kita anak ko. Tanuhan! Idarong kay ti kidnapping! Ited mo nga minon dagiti ubing Rudy. Saan nga rod ang mabalin? Tadamat karbanga kadakwana. Dakkel ti karbanga kadagiti ubing. Ha? Rudy! Saan ka kumamot akasta, Elvira? Di ka kumamot agbalin ang managing bubukod. Adamat karbanga kadagiti ubing. Uwan! Si Kati Amada! Ngamdak-dakal ti karbanga kanya da! Nababasit da pay! Anya jay kunan. Sikati ama dagiti ubing Rudy. Madamdamatan ton ngagsarita. Tasangwag pa'y dagiti atat tao, Dalya. Awanan dagiti anak ko. Impanaw dan iti poder ko. Rudy. Maladingitan ka kadimat, itiyaada yun ng itubing, Dalya. Amok ka napatugan ng itubing kin ka. Isa may kawa kamay. Amok na ita. Saan aday ta ti pagsangitak? No di ka ti panang lipot mo kanya. Aywan. Sorry nga yan, no inlimon ko ti amin kin ka bakit. Pakawanan na ko, ma.
Apay anaramid mo ti kastoy, Rudy. Apay aliniputan nak nga asawam. Anak laeng met ti ka sa pulak iti dadya babae. Ngam anyang padinak man laimbat yan met iti anak. Inala na met amilidan. At dalya, pakawanin na kumawain. Sapay kumatamawatan nak. Di nakmet ngamin maipayan iti anak. Iso nagsapul ak iti makaipaay iti anak kanyak. Mapakawan nak kaday. Diyak mo. Itatay panaw dagiti anak mo. Sigurado nga ulitam to pa'y tagsapul iti si Kugam. Ah? Ay, kwa. Diyak may baga. Hanggang nubilang adan tumanan, dahil takat gapulaang iti anak. Saan kamot nga sukat? Anya. Si Kalatta ti asawak. Maawatan nak kumamit. No kastamat lagayam ti planom. Nasaysayat lang agsinatan, Rudy. Tadyak kaya tagnanayo na masaksakitan. Nalakalangan ka ti mga ramid iti pampanunutam. Ngam siya, diyak kabalan nga klonin na ita. Isong agsinatalangan. No kasta, talaga nagsina kayo ni iti asawam, Dalia? Wan veron, tamanipod pimanawak ije balay. Di nakpulos sinurot ni asawak ije balay datatang ko. Anya? Kanadda na kaibaga kanyak. Nga adda kanon yaw awid na ababae ije balay. Ala, mabalin mo matagdarom no kayat mo. Saanan, tasyak mo tinagdisnudo ang pumanaw. Isa abay-bay amon. Diyak ngamin maipaay ti kalkali kaguman ng anak. Isu nga itid kunti waya-waya na. Ay, naamwak nga rod, asaan ka kanugayam ama ka anak. Wan peron, inlimod ko dayta. Ngam na amuan matlatad agiti tao. Ay, una yun, ti kasta nagtungtong palan ti relasyon yung agasawa. Wan nga ron. Ay ayik unay ti bagik ita, veron. Panagriknak ket awan ka is kak a tao. Ala, di kagsao iti kasta Kandi mo ay ayan ti bagim. Taure kasta ti sitwasyon mo. Adala tamat sirbim iti pamilyam. Ibawing mulatan ti imatang kan atensyon mo kadag iti kakabsat kan ti amam. Adda ti pamilyam amang ipatpatagkan kadalya. Saan laan ni Rudy nga asawam ti pagtayakan ti biyag mo? Agyaman na tada kalata amangan andingay kanyak, veron. Ket sorry manen iti saan anasaya at ngayon sawsawang ko iti kalabas. Sapay ko mata mapakawan na. Ay na, awanan day jay kanyak. Lipat mo dagita, Dalia. Nagdali na edak nga rod iti balay datatang ko. Aging nga nakapanunutak kat nagabrodak. Jakon na kiasawa iti sabali. Impamaysak da atensyon ko iti trabaho kat pasaray ag bakasyon akmet tapno iliwak dagiti kakabsat ken ti amak. Adameten sa bali a pamilya ti sigud nga asawa ket damag ko nga dantalong anak da. Sa bali pay dagiti imo na nga anak na. Bayat ti panaglabas ti panawan nakalipat akon ket naragsakak lata nga uray awan asawa. Alakastan tugay mo Dalia. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan da itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kuniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.